Tatar oğlu tatarım. Yazan Cemil Kermençikli. Tatar oğlu tatarım, Tatarlıqtır benim iftiharım. Lâtif bahar rüzgârları küserse, Dört taraftan acı yeller eserse, Yerler, gökler, dağlar, taşlar, deñizler Yüz çevirip yollarımı keserse, Yol aramam, ortalıqta yatarım, Amma derim, tatar oğlu tatarım. Qorqunç şimşek iç durmayıp çaqarsa, Er tarafta yıldırımlar yağarsa, Biñ yıl yağmur, burçaq, qar, buzlar yağıp, Düşen seller ortalığı yıqarsa, Yükselirim, alçalırım, batarım, Yer altına kirsem, yine tatarım. Dünya batsa, derya taşsa, çağlasa, Ay, küneş de qorqıp qaçsa, cılasa, Yedi qat cer, yedi qat kök birleşip, Tatarlıqnı inkâr etse, saqlasa, Yeri-kökü bir-birine qatarım, İnkâr etmem, yine tatar oğlu tatarım. Almanlar senden taraf olursa, Cennet hurilerinden soralsa, Er milletke cennetten yer berilse, Tatar olan cennetten quvulsa, Ebediyen cihanda yanarım, Lâkin yine tatar oğlu tatarım. 1918. Oquyan Mustafa Şansal.